Суьйре хуьлда шун, гӀоьнсий. Тахана со хьошалгӀа ву Мескер-Юьртахь, Макаев Сайд-Махьмад волчохь, полковник Макаев Сайд-Махьмад. Со кхуза веана, ас еш йолу цикл «Нохчийчуьра эпсарш» аьлла йолу цикл тӀе, оцу циклехь Макаев Сайд-Махьмадах лаьцна дийца. Кхуьнан доьзалехь, зуда, ша берриге эскархой бу. Ша полковник ву, кӀант полковник ву, йоӀ ю эскарехь гӀуллакх деш. Со казарме кхаьчча хийца суна. Сайд-Махьмад, тахана вайшиннан къамел хьох лаьцна хир ду-кх. Хьан эскарехь гӀуллакх дарх, маца, муха ву аьлла, дуьххьара хаттар дара сан хьоьга. Хьо эскаре кхачар маца хилира, муха хилира иза? Суьйре дика хуьлда массеран а дуьйна. Со 79-й годехь школа чекх а яьккхина, Мескер-Юьртара юкъара школа. Цигара цхьа ши бутт Горьковской областехь учебкехь баьккхира ас, 80-й год, апрелехь. Цигара юха Афганистане дехьа ваьккхина, шина шарахь цигахь служить дина. Сан школа чекхъяьккхича Ӏалашо общевойсковой военное училище Орджоникидзевский. Цига поступить дан дагахь Ӏалашо йолуш вара, но отец воккха стаг вара, тӀаккха цунна ла а ца лиъна, школа чекхъяьккхича деша вахар цига гӀуллакх ца хилла, тӀаккха сайн срочный службе а вахана, цигахь ши шо а даьккхина, юха цкъа веанчул тӀаьхьа милици балха а вахана, цигара 23 шарахь милицехь белхаш а бина, царах догӀана, 14 шарахь начальник ведомства охраны гӀалара кхаа отделехь белхаш а бина, цигара юхара полк «Север» кхуллучу хенахь Ахьмад-Хьаьжин цӀарах вай паччахьо цига а догӀана, Рамзан Ахматович, цигахь накъосталла оьшу аьлла, со начальник штаба а, юха хӀокху Джалкера Сурхо Делимханов, иза командир а хӀоттийна, иштта и батальон кхоллар нисделира тхан, и внутренний войскаш яра уьш догӀана. ТӀаккха батальонах кхуллуш юха полк кхоьллина, оцу полк чохь милицейский батальон, юха ши рота яра, специального назначения цхьаъ а, рота разведки цхьаъ, и ши рота а кхоьллина, юха призывникаш вай кхузара ирх-пурх цхьана а армехь буьгуш бацара. Рамзан Ахматовича Москва договориться а дина, цига а догӀана, рота призывников кхоьллира оцу полкехь. Иштта 10 шарахь цхьаьна цигахь служить дира оха. Юха цул тӀаьхьа Сурхо повышение вахара, со юха Ханкала ОГВС-е дехьавелира. Цигахь юха кхин цхьа 7-8 шарахь служить дина, и цхьа шо хьалха пенси вахар нисделла-кх сан догӀана. Иштта хилла бу и некъ. Ахьа цхьа воьдуш лаьттачохь шера базар вахар санна дийци иза. Цкъа-м элира ахь Афганистанехь хилла аьлла. Амма хьо Афганистанехь хилла ца Ӏа, хьо дуккха тӀеман тасадаларш долчу пачхьалкхашкахь хилла. Аьлла вай Сирехь. И муха нисделира, и муха дара иза, маца дара иза? Тхо 18-й годехьа вай Росгварди дуьххьара Сири яхийта, и Ӏалашо хиллачу хенахьа, со как раз отпускехь вара Ростов. КхоалгӀа де дара отпускехь волу. Цигара Москвара хьавеана цхьа генерал вара, сформировать деш подразделение цига яхийта. Цо цигара как раз ши корабль дара, цу корабльшца боеприпасаш, имущество, шайга техника, вооружение, цига тӀейогӀу личный состав, царна бух дӀакхачо езаш. Цигахь шина корабль тӀехьа старший ваха веза аьлла, цхьа по 30 стаг иштта боевое охранение елла, Новороссийскера дӀа, оцу шина корабльца через моряшеси охьадагардеш. Всё равно и суна интересно ду, хӀунда аьлча со цкъа хӀордкема тӀехь хилла вацара. ТӀаккха Новороссийскехь дӀадоладелла, через Босфор, юха, Чёрное море, Средиземное, Эгейское море, Мраморное море и Средиземное море. Вот пхеа моряшкахула чекхдевлла. Юха цига Тартусе дӀакхечира тхо, Тартусехь вай морской база яра цигахь. Цигахь ши корабль тӀера охьа а йоссийна, техника хӀума дохьуна. Кечам а бина, юха со помощник командующий группировки хӀоттийна вара вай, Росгвардии группировка. Цигара дӀа колонна Катца олуш цхьа гӀала ю, Дамаскан цхьа 30 километр дехьа. Цигахь тхан временный дислокаци нисйина, цхьа шина кӀирнах кечам а бина тхай. Оцу шина кӀирнах тӀаккха вай нохчийн подразделенеш яра дуьхьал чу яьккхинарш. Дювали олуш цхьа гӀала ю, циге кеманца хьабалийра уьш. Цигахь командир полка со хилла волу Север полкехь Тушаев Мухьаммад бохуш ву, хӀинца цул тӀаьхьа Гуьмсехь командир полка ву хӀинца данное время. Украинехь декхарш кхочушдеш жигара хьавогӀуш кӀант ву, ледар воцуш кӀант ву. Уьш бара цига дуьхьал дӀабаьхкинарш. Цигара вовшах кхетта, цкъа цхьа шина кӀирнах кхара шайн артподготовки лело дезаш долу шайн иза, яккхий тоьпаш декхарш чекхдаьхна, тӀаккха Эс-Сувейда олуш провинци ю-кх, цигара дӀа го баьккхина Бусре тӀе а дахана. Ну, и в основном путём переговоров, хьаоьцуш яра оха меттигаш дохьуна, боевикашкара, дай герз цаьрга а дуьтуш, автомат, пулемёт, а важа танканаш, хӀуманаш цаьргара юха хьаоьций, сирийский Ӏедал военныйчаьрга передать деш, Иордани граници тӀе, юха цигара дӀа юхане хьадогӀуш, Иордани граница, юха цхьа меттиг ю цигахь, кхо пачхьалкх вовшахкхеташ граница йолуш, Палестини, Израили, Сири, Иордани. Цхьа тогӀи йолуш меттиг ю цигахь. Вот, иза меттигашхула оцу, Израиль граница, буферная зона олуш ю-кх церан, цига ша юханехьа, хьан тӀе а даьккхина, иштта и меттигаш царах цӀанъеш, и белхаш бира, тхо цига дӀакхаьччана Миноборонера, хӀинца вай военком республики волуш ву Руслан дохьуна, полковник. Иза бухахь вара, шен подразделенеш, шайн тӀемаш беш бара уьш. Цхьацца гӀаланаш дуьхь-дуьхьал тӀе а доьлхура, тхо юкъахь вовшахкхеташ, тхайн тӀе, участкаш яра тхан направлени. ТӀаккха Тушаев Мухьаммад цхьана агӀор водара шен эскарца, со вукху агӀор водара, Руслан вукху дехьа хилара, иштта и белхаш беш, иштта декхар кхочушдира оха цигахь дохьуна, тӀаккха вай Север полк елира. Юха и Север полк хийца, юха биъ бутт, пхи бутт дӀабаьлча, юг батальон яра хийца тӀейогӀуш, шолгӀа тӀебогӀуш уьш бара. Цигахь Магомадов Анзор бохуш, гелгнара полковник вара, командир. ТӀаккха иштта первый нохчий бара чу бахана. Юха 2019 годехь юха шолгӀа вахар нисделла цига дохьуна, а шолгӀа ваханчу хенахь мелла а бӀегӀалча даьлла дара хьал дохьуна. Эс тхайн патруль кхиерг цхьацца и белхаш беш, тӀаккха цхьанхьа, тӀеман церан дуьхьал болуш хаабелча, тхайн тӀемалой. Эс тхайн белхаш беш, иштта и декхарш кхочушдина, цӀа йирзина ю и ши батальон, и полк и батальон, север, югги. Жигара кхочушдина шайн тӀедехкина долу декхарш дохьуна. Шу цигахь долуш, шу Ӏарадахар муха дара, палаткаш чохь дара шу, хӀоьшло чохь дара шу дӀатарделла? Цигахь муха дара аьлча, палаткаш яра цигахь дохьуна. ТӀаккха цхьацца цхьа ду, хьалха церан заброшенный казармаш тайпа аларх цунах дохьуна. Цхьа йохийна, цхьа развалинаш юй. Оцу чохь эцу кораш, клеёнкаш ма тухуй тхан иштта оцу кепара. Ӏан меттиг кечйора? ХӀаъ, Ӏан меттиг кечйора. Цигахь бакъдийча жима наггахь хи гӀорош хӀума хилар, кхин чӀогӀа шийла ца хилара, делахь мехаш дуй гурахь, мехаш догӀанаш долчу шийла хилар дохьуна. Иштта оцу кепара, ну, тоьар ду дохьуна, Афганистанехь. хиллачу хьоле хьаьжча, кхузахь дукха гӀоле хьал дара ду. Хьоьца Наваханан батальон нохчий ма барий, батальонехь ша берш барий? Бара. Оцу кӀентех декъала хилла цхьа а хиларий цигахь? Лазийнарш декъала хилла? Цигахь дона лазийнарш бара, ну, кӀезиг-мезиг бен бацара. А в основном, ас ма-аллара, преимущество хӀун яра, хӀинца и Мухьаммад верг, хӀинца и Руслан верг, оцу Анзор верг, хӀинца со цара дӀатоьхча, иштта хьалха девлларш дуй, оха оцу тхайна и подход карьера бахьанехь, вай берашна цара тӀе ца тохара, мелла уьш. ДӀа хӀунда аьлча тӀетоьхчи, командующийчо дӀа аьлла дара, дӀакхайкхина дара церан генералашка, вукху оцу боевики хьалха болу генералашца, хӀунда аьлча тхан хилар тхан договораш дора оха, Иорданехь болх бора оха цаьрца, лакхарнаш цигаш дӀабахана бара. ТӀаккха Ливанехь дехьадовлий цаьрца на границе белхаш бора, переговораш йора дона. Иорданехь, иштта меттигашкахь оха белхаш бора, и къахьегар бахьанехь, мелла а бераш лардар и некъ хӀоттар дона. Иштта Делан къинхетам хилла оцу тӀехь жимма ларбар нисдара иштта. Цигахь ахь бохуш болу Гуьмсера ма Ташаев, Ташуев? Тушаев Мухьаммад. Мухьаммад, иза Нумхаджиев Руслан, Алихаджиев Руслан, Генштаб академехь преподаватель волу. Дуккха а нохчийн эпсарш хилла Сирехь. Дуккха а нохчийн эпсарш. Осал ца гайтина, шайн декхар кхочушдина дӀабаханчу меттехь. Вай къам, къоман сий дӀагайтина, вай къоман деналла дӀагайтина, цигахь вай эпсарш, къаьсттина салташа, эпсарша, хӀунда аьлча вай эпсарш олу хьалха болу, уьш хилла дера дона, в основном. ТӀаккха осал ца гайтина дона. Цундела вай цигахь тӀаьхьа тӀебаханчара а, оьрсаша а дуьйцуш, шу нохчий, нохчий аьллачохь, бисина бу церан мел болу и къам, и хьаькамаш шаьш дӀакхаьчча меттиг бохуш, юха дийца а дуьйцуш дуй. Оццул деналлаца чекхбевлла вай кӀентий дона. И дика ду, и хезаш хазахета цу нохчийн кӀентий, доьналлица чекхбевлла шаьш дӀабаха-баханчохь бохуш. И дуьйцуш хазахета суна, Дала сий дойла шун массеран а. Тахана метте чохь оха Сайд-Махьмада цхьа склад ю-кх, герзийн а, шена деллачу совгӀатийн а. СовгӀаташ хьовсий вай? ХӀокхе хӀара сахьташ главнокомандующий внутренними войсками России, потом Росгвардии куьйгалхочо России делла ду. ХӀара, Дала декъал войла, гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжин чохь сурт долуш, хӀара вай паччахьо Рамзан Ахматовичо Гуьмсехь совгӀатана делла ду суна хӀара сахьт дона. ТӀаккха хӀара арсаш, уьш цхьацца совгӀаташца делла арсаш ду, тӀаккха хӀара командующий объединённой группировки войск сил на Северном Кавказе цо делла ду. И дорнаг служба внешней разведки, начальник, замначальник главного управления цо делла ду иза. ХӀара за боевой дальний поход ду, ас йийцина йолу Сирия иш вахана командующий цо делла кортик ду хӀара дона. ТӀаккха хӀара вай министр хилла Руслан Шахаевича делла ду. ХӀара Делимханов Сурхос совгӀатана делла, тӀехь надпись йолуш, иза урс ду. Иштта и безамаш бу хӀорш дона. ХӀорш, масала, дона, хӀара грамота Президиум Верховного Совета СССР, хӀара цигахь Афганистанехь декхарш кхочушдина аьлла, елла грамота ю хӀара дона. Сайд-Махьмад, Афганистанехь пачхьалкхан совгӀат хӀун тайпа дара хьуна дина? Суна, если церан пачхьалкхе, цара елларг от благодарного афганского народа аьлла, хӀара медаль ю. Афганский. Церан пачхьалкх елла хӀара ю. ТӀаккха цигахь а вуьшта вай государственная награда, хӀара орден Красной Звезды цигахь белла бу. ТӀевахьаш бу, орден Красной Звезды, иза лакхара орден ду иза. Эскархойн. И мичахь елла хьуна? Афганистане елла ю? ХӀа, цигахь цхьа соккхе от Кушки цигахь хиллачарна дика хаьа и меттигаш ю, дика еза, карта ду. От Кушки дона через Гиришки, Диларам, охьаягарчу гӀаланаш, Кандагар олуш гӀала, последний точка яра, иштта оцу юкъахь зона ответственности яра, ну, тӀаккха цхьа Ларг-Кох олуш цхьа лам тӀехь цхьа батта со цхьа операци яра. Оцу тӀехула хӀара елира юха, хӀара а ду, Гератехь хилар, за боевые заслуги СССР аьлла. ХӀара афганский ю ду. За отвагу ю. И биза мичахь елла ю? ХӀара «За отвагу» вай кхузахь Север полкехь декхарш кхочушдеш елла ю. ТӀаккха хӀара медаль «Орден заслуги перед Отечеством» второй степени ю. ХӀара за Сирию еллера суна. Ну, жар, да? ХӀара. ХӀара хӀинца Украинехь хилла. СВО. Оцунна декъаш. Иза я ю хӀара «За возвращение Крыма» аьлла. ХӀара медаль цигахь елла. Иштта. Декъаш а ду. ТӀаккха хӀокхахь хӀорш ю, хӀорш боевой медалаш ю, шайги хӀорш за Сирию, шиъ ю, за спецоперацию в Сирии аьлла ю. ТӀаккха хӀорш ду МВД министро, внутренних войск министро, Росгвардии директоро, цара елла. Иш ду. Арса Афганистанехь цӀа вовш яьлла форма ю. Дембельский. Да, 82-й год. Дембельский, старшина. ХӀара Сирехь оха белхаш бина меттигаш ю. Меттигаш, ага. Начальник главного штаба внутренних войск России. Цуьнан кабинет чу Москвахь даьккхина хӀара. ДӀакхайкхина сан иштта дай. ДӀа юха, и ду Макар наградной тапча, иза суна хӀокхунна вай кхуза Нохчийчохь, полк Северехь волуш. Цигахь кхочушдина декхаршна елла ю иза ду. Министр внутренних дел МВД России. Иза. И цо елла хилла. Дика ду. Сайд-Мохьмад, шолгӀа тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа Дагестанехь гӀуллакх деш ма хиллий хьо? Цигахь хӀун декхарш кхочушдеш дара шу? Тхо цигахь и церан йисина и бандформировани. Уьш дӀацӀанъеш, хьалоцург хьалоцуш, хьа ца лаьцна хӀаллаквеш, иштта и белхаш беш дара. Цига дона до Цумадинский район, Цунтинский район, уьш на границе с Грузией, уьш дона. Цига шен юха Ботлихский районе. Оцу районашкахь декхарш кхочушдеш со ОГВС-ера цига командировке вогӀуьйтуш вара, дӀавоьду кхо-биъ бутт цигахь, цхьа бутт цӀа а боккхий, юха дӀавоьдуш, хӀокху тӀаьхьарлера кхаа шарахь и декхарш кхочушдеш, и белхаш беш. Ткъа цигахь тхуна приданный ницкъаш цигара бара Дагестанера. 101-й бригади, Росгварди, ФСБ белхалой, МВД белхалой, цхьа оперативный группа яра тхан цигахь кхоьллина, цхьа 300 стаг ду. Иштта и декхарш кхочушдеш. И белхаш бар нисделла. Ну, хьадогӀу юкъа Махачкала, под Махачкала цхьацца белхаш бора, ну, в основном цига лаьмнашкахь яра тхан задача. Цигахь декхарш кхочушдеш, цхьа тайпа совгӀат дарий хьуна? Цигахь цхьацца урсий, и тайпа хӀумаш ю, медаль хӀума яц, но. Седон. Тахана пенсехь ву. Хьан кӀант эскарехь ву. Хьан йоӀ ю тӀеман гӀуллакх деш. Звание ю йоӀа? ЙоӀ сержант. Сержант ю. Шайга полковник хила дац. Цигахь бухгалтере болх беш ю-кх и? 46-й бригадехь бухгалтер. Ага. Сайд-Мохьмад, дӀадевлла шераш юха хьаьжча, хьан кӀант ву-кх муьлш, хьо санна полковник, хьан гӀуллакх дӀакхоьхьуш ву иза. Хьо отставкехь ву, и действующий полковник ву. Юха хьаьжча, хӀун дагадогӀу хьуна, хӀун ала луур дара хьуна? Делахь, хац, мел дичи, дӀаяхана хан хаза ю, тӀаккха и безам бу, тӀаккха таханлерчу дийнахь со цхьана хӀуманах воккхаве, сайна тӀедиллина декхар вай къомана, махкана йоькъам болуш, айса кхочушдина аьлла хеташ ву со дона, муха нисделла ца хаьа дона. ТӀаккха со цунах воккхаве, таханлерчу дийнахь олуш там бац, и кӀант догӀуна сайн меттана кхин тӀе декхарш. ДӀа а хӀоьттина, гӀо деш ву. ГӀо декъа йихкина, иза хӀо вай пачхьалкхана, тӀаккха вай Нохчийчоьнна, айса сайга оцу новкъа тӀе ваккхаваларна, оцунах воккхаве со тахана. ХӀунда аьлча, мел а дийцича догӀуна, таханлерчу дийнахь, аса даимна а олуш дерг цхьа хӀума ду, уггар хьалха хьо нохчо вуй хаьа олий ду. ТӀаккха олуш дерг нохчий олу. ТӀаккха тахана суна даггара баркалла ала луур ду вай паччахьна Рамзан Ахматовична. И Дела реза хила цунна, хӀокху махкахь хьо дӀасахьаьжча, хазбелла мохк, табелла мохк, хьалхалера девнаш дац, хьалхалера зуламаш дац, питанаш дац. Делахь цо тахана хӀокху кепара вай латтош дацахьара, вай хецаделла дӀагӀур дара. Вай хецаделла дӀагӀур дара. Нохчий дика бойуш цунна. Цундела тӀаккха уггар коьртаниг Нохчийчунна хӀун хаа деза? Дукха къаьмнаш ду бусалба догӀуна. ТӀаккха оцу шариатца, тӀарикъатца, оцу вай бусалба динца нисдина вай варий дайша вайна хьаделла Ӏадаташ ду вай. И гӀиллакх-гӀуллакх дерг оцу Ӏадат юкъа догӀуш ду. Если нагахь санна, ша нохчо ву бохучо, ша къонах волчо, стечо, боьршачо и Ӏадаташ лардой, вай и дин лардина ду, вай и гӀиллакх-гӀуллакх лардина ду, вовшийн юкъара лерам-ларам ларбина бу аьлла хета суна ду. Везан Дела, воккхун Дела, тӀекхуьуш долчу чкъор оцу шайн варий дегӀ бода санна Ӏадаташ тӀе а гӀерташ, шайн нохчалла ларъеш, шайн деналла лардеш, шайл хьалхара шайн дайша, баккхийча, варий дайша дӀакхаьхьна болу некъ буй, оцу тӀехь доьналлица чекхбовла Дала хьуьнар лойла царна. Амин. Амин. Иштта ала луур дара суна. Баркалла, Сайд-Махьмад. Сайд-Махьмад, Сайд-Махьмадан кӀантах лаьцна алийнера суна, Нурид бохуш ву кӀант, полковник ву ша. Цо шайна бакъо ца ло цкъачунна дан кадрехь гайта. Оцу гӀуллакхна леррина бакъо яккха еза аьлла, цундела и ца гойтуш Ӏаш ву. Кхин кӀант полковник ву, Фрунзе цӀарах йолу Московский общевойсковой академи чекхъяьккхина эпсар. Тхо шайн хиллачу къамелехь Нурид боху, цкъа хенахь хьалха звани ца хилла шена. Хан тӀекхаччи бен ца лора шена. Младший лейтенант эпсар дуьххьалера звани тӀера полковник тӀе кхаьчча, шен хан тӀе кхаьчча бен ца луш. Иза цхьа дакъазалла хир ю-кх, ца хила мега. Аьтту нислуш, ца нислуш ма хила. Жима ву, 40 ца кхаьчча. Жима ву, хӀинца 33 шо кхаьчча полковник хилла валлара, пусть ещё побега в сапогах боху яхьа. НагӀасте суна тахана хазахетар хилла хӀокху доьзале а веана, хӀокху тӀемалошна юкъахь къамел деш Ӏарх. Оьзда доьзал бу, Сайд-Махьмад. Оьздачу эпсарш бу, шу Дала аьтто бойла. ДоттагӀий, гур ду вай доьгӀнехь.